Niye kütami nguno akiviu ke ghenguno hipau pisü eno piye amoe. Kiu keno Avuaje luni kumo ke Alhou keno no akipimi khivesülo. Eno hi India country ye kütüta shiayeu mheshomeghi akhoto shi peithama yesa ipi keu ye kha shiani ghenguno kütüta shiaye mheshomeghi shingikelo sümighi tiqheli mqo no shi anani. Tighenguno hi nipu nisü no peitha chekeu tighenguno hipau akiqi pitsü no tiqheli mqo pelo ithi eno peitha peni shiani. Tighenguno ipi akeu ye tighami nanu ke, tighami launo shikalu ke ghenguno, eno mla ke ghenguno tighenguno ipi ani ke tiye tighami nanu ipi ani. Shiaye atughu shi hi aphila pepu akeu akiqi-qo pitsüni tipau tiqheli mpelo ithi eno pepu eno mheshomeghi jeli shipeni ke shikimthi ani. Atughu shi aghachomi küthü ava bolo akeu atsüqo lo akeu ghili peni. Aghachomi atughu akishamta lo akeu no niye akibo ahubo puküzü timi kütami nguno akhotomi ipi keu ke. Aghachomi ajeu akeu no bekuchu lhokuchu eno thokha küxü laghi jeli kümtsü kütami nguno akiviu ipi keu ke. Piu akeu, aghachomi piu akeu ye anipu apulaghi totimi kütami sasü küzüvu keu, küsü keu, kiqi ke. Ikemu tiqheli mpelo tipau gholo shile pe amoe. Akiqi pitsü ani ke tono. Ava boye aghümi kütsü michelu keu, asala no poghope aghümi kütsü michelu keu kiqi ke. Itaghi he amnihu ye, amni tu'u ye pano kiu xüthani keno zü xüthape cheni. Titoi, otsala, patsala, khuku tsala mu, otsala no xatha thive, xatha luve chekemi shicheni, tipau kiqi ghi ani. Ikemu akhoto kichimi ye aghümi sasü kiche eno pano aghümi cheve püzü hawa akütsü asala no pogholuve pu. Sa imche khavino imche luve keu kiqi ke amnihu ye. Itehe amla küxü ye aghümi sasü kulono kighi kelo nono aghümi mla xaphape tsüpüzü aghümi mla tipau lono ajipeli keu kiqi ke amla küxü ye. Itaghi ashola ye ajeli kini küthü acheni, ikemu akhoto ye lapu shola acheni, aghi shola acheni, ike akhoto ye he kumo tsümo imo kemi ye aye no ghokeu likhi pepu nani. Ina momi ye aye no ghokeu likhi pepu cheghi, ikemu ashaghi kivimi eno thokha timi nguno aküxü shitsa shive keu kütami nguno akiviu shi xükemi no he atsüpusho dave keu shola pepu cheghi. Akühaghi pau ye kinimi, kükami, kivimi, momu aghütomi no peitha pepu cheghi akühaghi pau ye. Niye akühaghi ala khemke ipi keu kiqi. Eno khaghi kichimi ye au kümsa no kichighi mto kelo akühaghi hipau no isasü kichighi akeu heveche, epa imromlave ishikeu hipau no shiveche keu kiqi ghi tipau gholo ghi peitha chei. Au kükha ye, akhu kükha küma pipi ke küma pikha veni. Au kükha ngo akhu kükha ye aghü lau kelo kütami no aghümi ive pu. Atsüvulu keu, au michelu, akhu michelu puno so, atsüvulu no so, aghü fukhe, ipu kiptimi nanu pungye gholono, aghü imo namu atsüvulu kimu, au michelu, akhu michelu pu, so, aghü fukhe no, kiptimi nanu ipu tighenguno pucheghi. Eno khaghi ye aghümi imo no paye tighenguno pucheghi mo ke gholono, ite Tighengu pungu ye ghenguno no apukhu, au mchelu keu tipau kiqi lono, au kükha eno apukhu kükha kucheni. Teye Asafu, Asafu ye aghülau kelo topumi momu ilimi kütsü mchelu kelo asa lono au hechiche pesü ighi pu pa kilo no asa gholuve pu no aghüsa tipau kugha pesü asho mla pu no akighi lhelo ananu lo peitha cheghi eno pukeu shicheni asho mchekhi lo shipu. Teye Angsükümogho, Angsükümogho hipau ye aghümi sasü kichekelo kulukelo aghümi chekhive pu o ulono aghümi ji kutomo pelive keu kiqi ke Angsükümogho hipau ye. Aghümi ive no aghümi ji kutomo o ulono pelive keu. Ozüta zakulono aghümi ji pelive keu kiqi. Azüta hipau ye, Aiphu züta hipau ye, aghülau kelo aghümi phu hapheve no, aghümi kilo amisüve tsana aphu ghuleve tsükeu, amisü keu kiqi ke azüta, Aiphu züta hipau ye. Tighenguno alou no, azüto hipau ye, azüto hipau ye, hiye, pa ye, aghülau kelo ighono akhoto, hipau no aghümi sasü kulu kelo, aghümi sasü kulo no, hipau no aghümi no iche kelo angu kulo puve, ghula kulo puve, hela kulo puve no, ino pa chekhive nkeu, hipau no ikhüsü kusho, iu azüto shicheghi, ike hipau aghülau kelo ye, hipau pemo kelo ye, aghümi no ni iveni ake. Kemo hipau peche kelo ye, aghümi ye ni imla ke ipo, aghümi ngu kulo puve no, tishe no, ino aghümi iluve che keu, tipau kiqi azüto hipau ke. Ya ye, tiqhelimi pelo no, tiqhelimi pelo no, tagno hipau lakhi khe akiqi chipu, peku penge, eno kutolu kemi, ito tiqhelimi ye aghi ye imai, ikemu atsa kulikhimu, akhemgholo, qosho no, akhemgholo akijivile püzü, tagno pepo no, ghoshaghili, Sümi, Mhesomeghi, shirukeu ye alwe ipi, nye atuna küghami, atuna küghami, veota kükau no, pitsani, pisani, nye kütami uno akiviu ye kumai, kemo, nye akighilhe, aphu, ajeli, pungu, ithani, eno akhe kishisü kelo aphu tsügho. Ikemu tiqhelimi no azünimo, eno shikani shi amu, tiqhelimi ye aphu aje. Lakhi kini akusukulu kumono papa ye aphu ajeli kutomo. Shika mla ke tiqhelimi ha küsana ti. Eno shika amu. Hami thono hami shika mla kimi gha cheni. Kemo, a lo shikimthe ghi. Nye hi Sümi o. Mhesomeghi lo nighi aya khakütau khilemu umo. Kemo, ni phaghi no bocho dolo ye. Ghothe msasü, ghophe, saphe, shika, isheghi, shichekeu ho. Tiqhelimi ghothe me tona hipau, akiqi mtha pu, inpo ghalana, peitha keu, pepu keu, paye pepu amu, akiqi ye mtha pepu acheni gholono. He, chilukemi, ithulukemi, kümtsü, shikimthe, eno kümgha keu, shipene, alu shikimthe, ithulu akemi, inju akemi kümtsü, shikimthe. Tava.